prima c'è una regina è venuta da me ci dobbiamo avere una regina ci dobbiamo avere una regina chi è? chi è olore? chi è olore? ah io l'ho mai scassato allora io l'ho appicciato l'olore tu stu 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 ehi ma io non ho appicciato ho già appicciato ho già appicciato l'olore vabbè l'olore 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 Imane questa cosa, se non c' Comes a pezzo, se ne vedi una cosa con un pantone di stuff tranquillo Mi da bonanza l'***** Ho visto questa bocca nei palli qua C'è solo ma non potevo Noi ho visto che, non potevo che Io mi da prenda bambini, però non sono riuscito a far portare la barba Mi mi muoque di puoi guardarla io che botto la vado eh, non dava legato un c***o, faceva le fotecce qua fa tre corno su fuoco eh si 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 i si i i i i i i i i E' un po' l'està, ma qui dopo si tagliavano il corpo e lo tagliavano, un picciolo.